well, lle dwi, a dwi yma I ymatab i'r wythnos hygar da ni newydd gael. Wa mi gychwynnon ni efo diwrnod rhyngwladol y merched, ac fy mod I ychydig yn optimistaidd, o'n I yn gobeithio basa pobl yn sylweddoli mwy ar yr hyn sydd angen cael ei wella o sawl sefyllfa ar draws y wlad, o ferched yn cael ei priodi'n ifanc I fod yn fama tra maen nhw dal yn blant ac yn rygedd I bobl sydd digon hen I fod yn dadau os nad teidiad nhw. Wbath arall fel cyflogaeth teg, a bod y weisg ella yn stopio bod mor ymysodol tuag at ferched am sut maen nhw'n edrych, ac mi ath pethau yn ddrwg yn yr ystyr mi dorrodd mewn nghalon I. Dwi wedi teimlo braidd yn dorcalonus trwy'r wythnos, achos diom wedi bod yn brofiad neis I ni ferched. Dwi'n meddwl I sylweddoli yn bod ni gyd a 97% o'n ni wedi'n cael yn ymosod yn rywiol, neu wedi cael rhyw fath o brofiad anghyffyrddus. Mi ydw I yn un sydd wedi cymryd y ffordd hira I rwla, wedi gafel ngoriadau fi yng nghanol nos I dim o'r rhyw fath yn saff. Dwi wedi bod yn disgwyl I gyfarfod rhywun a mod I yn gwirio ar amser ar yn ffôn I dradag. Dwi wedi cael sawl dyn yn gwneud ymatab neu gwneud sylwadau yn ymwneud efo'n misli fi, sydd ddim yn neis o gwbl. Un yma'n anghwrtais ac yn ail dwi'n brofiad cyfforddus bod ynddo fo, achos dwi'n teimlo fatha bod pobl yn hymryd I o ddifri. Os dwi ar y misli fi neu beidio, dim dyna di'r pwynt. Da chi ddim I wneud, dydy dyna ddim I fod I wneud sylwadau fel la. Ac mi ges I yn profiad lle oedd na ddyn wedi trio nilyn I adra, ac o'n I wedi gofod yr rhedag ar draws lôn fawr I fo sgoio a chyrraedd adra allan o wynt. Wedyn mi ddigwyddodd be ddigwyddodd I Sera, Sera Efrad, a mae'n anodd siarad am y peth achos bod y mor dris bod hogan mor ddiniwad a mor hapus, ond yn cyrraedd adra wedi gorfod diodd o ffasiwn beth, a dydi o ddim yn deg. Ac dyma fi'n talu teyrnged I Sera, a gobeithio lle bynnag mae hi ŵan I bod hi'n teimlo rhywfaint yn saffach na be oedd hi pan oedd hi yma. Ac mae sut cafodd y merched na I trin yn y gwylnos yn afiach. A mae'n rhywbeth sydd angen llawer o sylw ac angen llawer o weithredu, ac hefyd swn i'n hoffi nodi, da ni'n gwybod dydy dynion I gyd ddim yn trin I fel yma. Felly mae'r hashtag not all men di'n horddi fi. A dydy o'm yn iawn, da ni'n gwybod na dim dynion I gyd sydd o, ond mae gennym ni gyd gyfrifoldeb I wneud sylw am y peth, I ddeud wrth dynion dydy hyn ddim yn iawn. Felly ti angen siarad efo dy ffrindiau di, ti angen siarad efo dy deulu di, a dweud, bod chi'n gwneud hyn yn iawn, da chi angen gwneud hyn hefyd, da chi angen dweud wrth dynion dydy hyn ddim yn iawn. A tan mae pethau'n gwella, mi ydyn ni'n mynd I fod yn byw fel yr ydyn ni, a dydy o ddim yn iawn. A felly dyma fi yn trio ysgogi bobl I siarad efo'i gilydd, merched a dynion, I chi siarad efo'r dynion yn eich teuluoedd chi, ac I hefyd siarad efo'r merched yn dweud dwi ti ddim yn haeddu cael dy drin fel yma, ac bod merched rhan fwyaf na ni yn cael yn trin fel yma, dim fel yma mae fod, a dwi ti ddim I fod I ddod I arfer efo hyn. Felly dwi am orffan y fideo yma gan obeithio bydd diwrnod gwell I ni. Mae yna oleuni ar ddiwedd pob twnnel, a dwi wir yn gobeithio fydd sefyllfa merched yn newid ac yn gofian hefyd. Felly diolch I chi am wylio.